Labang pini nelitum eviction klem-ik bomlo ladak along abangke, athe nelitum birta longlo je kedamtang 1995 pen ladak bang akhei atum non-tribal atum ladak dobor-idet pu asonsi nelitum arjulonglo list alanglitum ke-en. Amatsi alanglitum non-tribal atum pijo pijo pen labangso alongle kachiraiji aphan alanglitum list abang pakam-ik bomlo. Kedamtang ahut abang 1995 pen alanglitum 2025 an chetoklo. Halaso ahut abangke ahemphu kaprek Teron hem atum, non apsi thu bako dak Terang hem atum ako ningkan pho apharman lapuson kachetok dolo. Amatsi nelitum abang lapu arjulong ne je lapuson aningkan aningkan kepekam bom ke lahai ahokpet ke alanglitum isi hidden agenda lo mate longle kachiraiji pu aphansi itum chini pensi ladak vanglo, ahemphu pen chingki chethanlo lapen nelitum ta pina ne ahemphu ta nang cooperate dunsi pini abang mesen ingsamjin pen nelitum pini abang eviction asai abangke klempon longlo. Lasi ako mo pen hejong ta ahemphu abang pulo, Karbi atum non apor ke mek prang nangpo. Athema pina na Karbi atum kan ke tangka maha kekhok ajoine aningkan aningkan lapuson list kipi lapuson do-o. Chethan damlo putangte ilitum miyadi patta le-en setame priority patta ke ningkan thomkep vet. Ahokpet alam setame pina nelitum thekpon longlo, arjulong vedi komane Marwari lahai atum ke 80, 90 years lapuson kachetok ta do pusi nelitum arjulongponlo. Lasi labang ke kechokche thektiklo, labang ke hala aron karkan pusi pu nangkokpo lapen lake kachojorlo, lake sel pusi pu nangkokpo. Lasi Karbi atum anokap setame kaprek atum setame lapuson aningkan aningkan abang pipedet nangpo, lake le bhara chupi chupi no. Ningkan isi apharman, konat chiklo jon pho apharman setame aningkan aningkan abang list pi-an lo, athema nanglitum lang naming no. Non list le pi pu ta ko-an kelong-ikpo. Ningkan pho pen alanglitum 1 lakhs veji security deposit ke. Lapen ningkan isi pen alanglitum 50,000 ma, ini kopi alilo alanglitum list pi veret ke. So better alanglitum bhara bi kerong, bhara le bilote alanglitum ninghang lote phlung longpo mati. Lapuson ke labang ke chokchelo. Anpar parok atum abangke ilitum Karbi, so Karbi arat atum abangke mek prang nangpo. Athema parok atum abangke hidden agenda soni do. Kechengsi latum beha bepar angklem aphan vangpo lapen Karbi Anglong ke lake Sixth Schedule alongri pinak apotsi alanglitum abangke longle abangke direct menmen nam longle pu, menmen alanglitum list ke 30, 40 years lapuson do. Tiki bangji lang arni setame nelitum lapuson katardi pasai abang dengpon ponpo lapen rat det lapen chenglo media atum setame nang cooperate dun bang cherap dun pusi ningthelo. Nangchirai list amen pen permanent structure labang ke kim laplo, laso along abang lo pulote la ahemphu atum aphan permanent structure jongsi building bhari bhari kethelo kekim tanglo pulote hala ahemphu atum abang ta ketharli un-edetji asonthot dokok. Si lasi nelitum LAC pen abang ke, LCA pen abang ke kaike mata Karbi Anglong atok anu along konatsi list kipi ma, Karbi Anglong along Karbi atum a-list kechepajok un-e abang nelitum ke kaike mata arjap thip. Lasi bang aso aphan list kipi abang ke ingtonvek nangpo. Lasi ingtonvek nangpo pusi lasi kadokave Karbi arat atum an setame nelitum along LCA atum along nangcherap nangchetu dun pensi nelitum aphan ta keklem kedam aphan ahirjume nangpidun, kardom. Dak chingvai chingsai pen, adak la Radendro Terang pen nelitum chingvai chingsai pen, non abang ke chundetlo, ladak kedo abang ke mumchai atum si do, dak ningkan thomkep soselo alanglitum do, list si kedo pu. Laso list amen pen non keche kebe aso atum penang an nangcherai dolo. Lasi East West Karbi aphan ta ne la media hoi abang kaningje ke lalo, itum Karbi atum list kipi abang ington nangpo. List kipi abang hedi ington nangpo. La list kipi amen pen penang an nangcherai atum dolo. Lasi ne kaike ta pu, non ke Karbi atum emek ephrang apor lo. Lasi ning isivet do nangji, eklaivet do nangji, lasi song dhorom pathe nangne. Ning isi dolote chunji, lasi pini ta dak Karbi arat nangchetodun pen, dak nanglitum media hoi nangchetodun pen dak pini Radendro Terang alongle abang ke nelitum pajokpon longlo. Laso alongle neli Teron hem along si namdo. Namdet aphi alangsun kisuk pusi namlo. Biren Teron aphrang amya kepota alangli. Asopo abang neli along tangka ponlo. Lapen ningkan kethom latum aphan lamsam lamdok pen neli notice pibomlo. Demarcation abang he, demarcation abang lo. O lake nanglongle kipu. O lake aro atum abang lo, Pradip sir kedo hu. Masi, napa neli anlo situ. Lapen latum aphan lamsam aphan thiklo. Ningkan kethom notice pi, pen pai ave neli arong asar aphan dak chiripu damlo. Nandi sir kedarlo. Lasi alongle neliphan pilo, nangpachethaklo, non pining ningkan si neli latum menai. Rat ta pulo ta ningkan anadi neli dolo ko, ningkan hotho ke, ningkan si patina kaya na. Lasi ningkan ko neli chethaklo. Lasi neli 50 bosor ningkan. 50. Okay. Ningkan hotep si kachethak. Nangkehang. Nangkehang. Mane digital lo. Isi pan. Don ko-an bak dolo laso alongle la? Lai don. Lai don ke. School, Arabic school. Non ta kali ladak kedo ke, neli dak vang aku dan sedang. Latum aphrang dak arong asar atum ne kene gift. 1995 aningkan si gift kita. Amat neli chonam te amat neli under korilo. Mane neli notice chipi bom ne. Lamsan pen kroi mene, kroi mene pu kroikre alangtum si dothip. Lapen aphi rong asar aphan dak rong dia gaonbura atum aphan neli abong aman man pen pini bidamlo, chingki lo, bang nanghang pilo, nangchingvai pilo. Longle chelong. Anke pini abang ke nangli hoi pen longdet pen pini abang ke neling chelongpiklo, nanglitum nangkerap apot. Alanglitum aphan ta choro re to ni. Choro ni ko. Alanglitum vang pen nanghumri pen. Te labangso pini nangli longle along nangli ahin jongjong pen nangkipi mate hamphang asong kali, nangcherap lake hamphang asong si bang nangkipi, neli kele kipi kali. Alanglitum sup sup pilo, alanglitum sup kan lo. Nelitum nana ta pen aphrang agreement atum pen nangpachetong si, nelitum nana ta lam thama chetok si, chekroi sar pen si pini ketok. Mane ahormu abang ke nangli ta cheterek oi pu bolo. Pu pen kekroikre ajoine si hamphang asong aphan cherip lo ya. Lo laso ateng le pusi matha nangkok. Chingvai sar lo, chingvai sar lo. Alanglitum kevang pen. Alo ni atum ta hanglo, neliphan nanghanglo. Lasi la alangtum nang surrender detlo. Je pini pen ke. Hala neli SD mani kechan lo. Labang phat nang bong nanglitan ta jeni pulo. Alanglitum pen court agreement do. Choklo, dal seven thirty kota pore dinner se pensi. Pini alanglitum nangpachekroi pen ajoine si pini neli ta longle. Yok, abi abang ke chehek lo pusi. Nangli jongjong pen pini abang ke nangli longle chelonglo. Chelonglo. Chelongdet aphi lason thot komane aphan ili so Karbi atum ta lason kepiji do meme. Laso alam aphuthak nangli Karbi Anglong arat aphan kopine pachini kangtung do ma nangli ahin pen? Hoklo, labang ke neli bhul tanglo, bhul tanglo. Neli le bhul kali, neli aphrang atum si bhul. Ake manang ta bang si nam do. Kali man. Lasi neli son abang ke phu nangne mani ta. Lasi Karbi so Karbi atum bang akhei aphan list lo bang pipi ta nangkok, aningkan kong ketok ta nangkok. Lake le bhara. Labang ke nakhang mane lake. Neli ta doji, bang ta doji, labang neli kedam ta list. Long kram abang ke ketok ta si, atum neli rat solang dora phan.